Katale from Jiko police station. I believe you are the suspect. You have the right to remain silent. Whatever you say or do be used against you in the court of law. Rosie, Mama. Mama, you called me. What now, Mama? Nothing, I just want my eyeliner and mascara. Eyeliner and mascara? Rose, don't pretend as if you know nothing. I want my stuff back. Ah, Mama, these days I'm not putting on makeup. That's Janet. You should tell the truth. When one moment's wind, I think you took it. Ah, you lie, I didn't take it. Yes, you took it. I didn't. Shut up, you two. So I was like, one knows what you take. Church. I don't know. I think later because she's going to Hippo Creek. Hippo Creek? Where is that? So I asked Zogaka. I think I'm going to make a call. But where am I going to call? John, Craig, or Arthur? Rosie, man, I'm joking. You know, Craig is the only one it had. And it's been long since I called him. I think I should just call him. Don't you think so? Hello, how are you? I was sleeping. Sleeping at this hour? Yep. I have no credit for that. Anyways, can you come to our house? Actually, my mom's not around. Should I come like now? Hello? Kosha ndombera wakawise bag rako kumashuri. Ndinototakura rege. Chazonitsa chama unenge watodisturb vanhu vakadi vakagara waingoisa kuti ati zvinhu zvimire zvakanaka izvi. Ndara areveni. Vangode mangoisa bag kumashure ikati garepo. Plus time kamdara. Abo. Atidi life kukulumuna. Mama nenge manje pindu kabaremo ma shit. Makamba taka kumbuka teremo ma streets. Vanenge manje sara vantu manje defeat. Rekativa tipire how when you eat. Saka kurira mu streets sama roboti. Pato nase pane chitsotsi. Ativara irwe kana kaboti. So Rosie, here's the deal.
magapa ese anamukira donasi Chisopa life tachiramba tachijamukira nonasi Ungangondiwana muguta Siva nikutsvaka maguta Cost of living paketo yavahai Kungapane zvaputswa Vobvunza topabuda sei apapa Handitazama zvese zvaramba Vamwe votitande kuna apapa Yeah, stop at left 10 please. It's okay. Yeah. Babe? Yeah, I'm near your house. Okay, cool. Hey babe. Hey, I thought you were not coming. What kept you so long? I was, but the drive was taking too long. Anyways, you're here. Let's go inside. Babe, are you sure that your mother's not around? You're a man, girl. Let's go inside. I hope she's not lying. Your mother is a bitch. Come on, don't be nervous. Don't forget to do that. Babe, I brought you something. Really? Yep. What is it? Can I use the toilet first, then I'll come and show you? Ah, Come on. okay. You're the left door. Alright, so promise me that you won't open. Come on. Come on, I won't open. I don't trust you. Promise. I won't. Promise. Pinky swear. Pinky swear. Pinky swear. Cool, I'll be back. Yes, Rosie. Murembo mkase. Amaribo. Wenda church. Vatoenda? Eh. Nondanatondera message zvena maifundisa achiti hakusina nikuti. Ndakazama kuisa message patifoni yamama wako an hour ago but havasi kuresponda. Alright, maita basa. Aitofunga kuti varipo ini. So, babe, I'm back. Good deal. Dang. Babe, you cheated. I told you not to cheat. Babe? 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 Janet, wake up. Janet, the deal. Janet, wake up. Janet, the deal. Mama's coming. What did you do to her? Janet, I can explain. explain what? Craig, what did you do to her? Rosa, I didn't do anything to her. She's not waking up. What did you do to her? I didn't do anything to her. I promise. So why is she not waking up? Craig, you killed her. She's not breathing. You killed her. Craig, Janet. You murdered her. You are murdered. You killed her. You killed her. What did you do? Eh? Murderer.
You killed her. You killed Janet. You killed her. She's not waking up. She's not breathing. Janet will come. Janet. Janet, wake up. You killed her, Craig. You killed Janet, Janet, wake up. Janet will come. Janet, you have to tell the police station. Come on, Dada Kuigireo, your present. Present? What kind of present? After all what you did last week? Aiwa, zvakatopera brother, takuda kuita a fresh start plus today's your birthday. Undangoti forget about the past, to move on. You think you're going to move on like that? Mama, ndinokumbira uregere. Uregere ndokumbira ndosaka ndauya one chipo changu ichi chanoti ndikutorewo mutoma mukamuchi. I will have to think about it. Chibva imangotora yenyu mungotora mungochengeta then muchifunga ipapo then kana mazofunga muzofa mava naye. That's why I said we have to think about it. To think about it. But shika kuchaiwo mungozofunga umuna present. But if you ever trick me, it's not a trick, Mukom. Our past is our past, but this is our new beginning, Mukom. chicken again? Wow, you've remembered me today, my brother. Chicken in? Chicken wasekuru. Isa magbada. Ukapenda kubaza masekuru ukapeka magbada. Sorry, asekuru. Magoda viso asekuru. Pinda zvako mzukuru. Gara nechepa. Makadiko asekuru. Tiripo mzukuru. Pakadipa viwo. Viwo pakanaka. Mzukuru. Zvaya kuno zvanaka. But tisati tawanza mashoko. Toda kuti utore key. Toda kuti uite zvekuibvuta. Toda kuti pakii kai ukiinure kii zvishoma. Kukiinura kwaunenge uchiita kii ndokukiinura kwaunenge uchiita dzinza rako. Handiti zvishoma usanyanyisa zvishoma uchiita kunyengerera. Mzukuru, dzinza riri kuramba kukuvhurira kai. Asi zvawaya kuno, rega nditi tsiga hana ngairege kurova. Nzava ini ndine simba rekugadzisa rekupedza matambudziko ako. Ndiri kuona pamberi pezo hwako, ndiri kuona ropa mzukuru. Asi mzukuru, ndisati ndaenda kumberi nebasa. Ndinoda makwati. Ndisingazivi kuti iwe wauya wakabatei nasekuru. Ndanga ndine eco cash asekuru. Eco cash handina madam number. Ndinoda iri cash muso wemene. Zvakanaka asekuru. Isau. Asekuru. Muzukuru. Asekuru. Uchibuda ndoda kuti utore bhegi rauchasangana naro pamukova. Usavhura bhegi iroro, ndinoda kuti mukoma wako avhure ari iye muzukuru. Pari kungondorivhura uchandiudza, uchanzwa yava mhere.
Zvakanaka yasekuru. Tinotenda muzukuru kana wanza zvandataura. Asekuru ndandine mubvunzo. Bvunza tinzwe muzukuru. Ko ukasanoshanda mushonga wenyu uyo. No, muzukuru. Wakundijauta. Aiwa, kusuko kuedza masimba. Kana usiri kutenda zvandiri kutaura, padzosa mushonga wangu. Ndidzose asekuru. Chisimuka. Uinde undoita sezvandareva. Uchibuda apa, ndoda kuti ubude nenhende sure. Aita basa asekuru. Bata mazwi muzukuru. Bhegi usavhura. Angovhura bhegi iro rokutanga. Ndiko kuparara kwake. Bata mazwi muzukuru. Zvakanaka. Enda. Aita basa asekuru. Detective Katsale from Mujeko Police Station, I believe you are the suspect. You have the right to remain silent. Whatever you say or do be used against you in the court of law.